Báine ze, mani mamire, mani neká gorí faribó né ze? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sár, tai masalar khulasa óiye de, cúddor báinaye cúddor mamire biya goronnán córiyotor mazé jaiz né? Añí onorár muúntu añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab, e masala yiánor mazé añí acá gorí honó ahale elome ektelaf no goré, sasi ar mami, cúddor mami. Cúddor báinaye cúddor mamire biya goronnán jaiz, najaiz buli ore honikka no hoó. Endilla sasiyó. Sasi ar mami duní zonore biya goronnán córiyotor mazé jaiz, zodi sasaye sári felaile ar mouye zodi sári felai de óiye de, otóba mori giyé goi mou, otóba sasa mori giyé goi, iddot hótom onor baade endilla cúddor báinaye mamire biya goronnán jaiz. Tui yián keéngorí buzila? Ziba Suratun Nisar mazé, Suratun Nisar 23 nombor ayator mazé mami ar sasi no gorí etolla hoiddé. Hurmote abadiya, muharramator bútore Allaye hon hon maiyafuainnún biya goronnán, cádi goronnán najaiz hoiyé de, ere bútore cámil nai, hála ar afuan, cúddor mami, cúddor sasi, ere no gorí, etolla hoiddé, honó ahale elome en no hoó de ki jaiz no óibo, en no hoó, bekkúne ettefak, cúddor mami ar cúddor sasire biya goronnán jaiz. Zendilla niki ayator mazé Suratun Nisar 23 nombor ayator mazé sai añára. Asé né sai, mami ar sasi. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت. Tuáñrar uore háram gorá giyé, hurrimat mani háram gorá giyé Allar torfottún, tuáñrar maa ókkol, tuáñrar zerfuain ókkol, tuáñrar boin ókkol, وعماتكم, fua ókkol, وخالاتكم, hála ókkol, وبنات الأخ, cúddor bazzi, وبنات الأخت, cúddor baáni, وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم، وأخواتكم من الرضاعة. Endilla tuáñrar cúddor, yáni ze maa uáye tuáñrar dud, ze maattú tuñí dud háiyo, rodi'i maa, endilla rodi'i boin, kéyal goijjó né ki hoiyé, iín háram. Ar وأمهات نسائكم, ar tuáñrar hóri, وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم, honó maiyafuainde, afuan, honó morotfuainde honó maiyafua biya goijjé, íbattún agor zamair boitta zerfua asé, íbayó háram. Kéyal goijjó né ki hoiyé? اللاتي دخلتم بهن, ze maiyafuain loi tuñí milmilaf óiye, zodi milmilaf no óile honó osubida nai. فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم. وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم, tuáñr futor bou. Futor bou tuáñlla háram. وأن تجمعوا بين الأختين. Duwa boin, cúddor boin, ek thaimor mazé, ek akdor mazé joma gorón. Sairgúa maiyafua biya gorí fare de bútore duwa boin tái no faribo. Iín agor córiyotor mazé, zendilla niki Yakub alaihissalatu wassalam, Yusuf alaihissalam, Yakub alaihissalatu wassalame cúddor dase boin duwa ekkuare ek akdor mazé accíl. Yusuf alaihissalamor maa ar uggwá honnúa, Labir maa hon lagen takriban. Duwa cúddor boin accíl. Iín Islami añárar Rosul sallallahu alaihi wasallamor córiyotor mazé nai. Umuman, añára eddúr foijjonto zani faijjí de ayat ibár mazé cúddor hála, góilla asé yá. Kintu cúddor mami zibá asé, yáni moóiye ze maiyafua biya goijjé mami hoó de no ibáre, íba ei ayator mazé cámil nái. Endilla sasi ayator mazé cámil nái. Etólla onorattún hámica kéyal gora foribó de, sasir loiyóre forda gora foribó. Endilla cúddor mamir loiyóre forda gora foribó. Kiyólla biya goron jayez? Tuáñr mou zodi mori giyé de óile, báiyato sári felaiyé de óile, tuáñr mamire tuñí biya gori faribá. Endilla tuáñr sasireyó biya goron córiyotor mazé jayez. Kéyal goijjó né ze? Añára beci ekkán, yáni beci hóraf kamor mazé lifta así ki, cúddor sasire hoó de ibá añár de kiyá hoiyóre forda no gorí. Endilla cúddor mami zibá asé, ibáre añára forda no gorí, nanar górot gile hoó de ibá añár mar de kiyá. Yián córiyotor hélaf, ya ikhwan. Forda gora foribó. Hás gorí Arob dóular mazé, Saudi Arob, Imarat, Katar, endilla zaga inor mazé, e masala inore beca beci ehtiyat gorí tará. Buijjó né? Eéñte to, Imarat Temarator mazé, Kuwaitor mazé maiyafuain open sole, beforda. Kintu endilla forezgar family asé, ítara e inore forda gore. Hatta ke nana górot gile mamir sákkat muúntu no za. Endilla sasi. Gór duar to biya cádi óile mottor alok ói zagói ítara. Hatta ke bou loiyóre fuain suain alok ói zagói, alok cúk góliyóre táke. Ei fordar lehás goríyore. Toi kúlasa ki neeledde, cúddor mamire biya goron nan jayez, mamu mori gile goi otóba sári felaile, endilla sasi yó. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juab wadeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hátor de théngor kec, zin maiyafuain ttu fure. Ín ki añsé feli faribó naki no faribó? Assalamu. Añár báiyor sualor juab, maiyafuainde átottún, théngor túrottún, feçottún ze kec ókkol neele, ín añsí felon nanor mazé ahle elomor mabainor mazé ikhtilaf. Bas ahle elome hoódde ki jayez nái bilkul. Kec añsí felon mani Allar hélkiyotor mazé, yáni, todokkol diyé de, Allaye de ekkán banaiyé cis yíanor mazé dohól diyé de hotá yían buzá za. Étolla bóliyore, yáni ze cis yíanor mazé mana waret óiye, haçi felaibálla hoiyé, amor asé, ín baade oinno cis haçon nan najayez. Bas ahle elome hoór. Endilla bas ahle elome hoódde ki, wajib hísabe ki gora foribó? Añsí fela foribó. Bas ki hoódde ki wajib hísabe añsá foribó. Théngor túror mazé de kec tec óile, yáni ze kec ín zaida asé, ín añsí felon nan, le felon nan, insanolla bóliyore zoror óibo no asíle, étolla wajib hísabe añsí fela foribó, zendilla niki, Malikiya mazhabor tará imam ókkole, fukaha keram ókkole hoó. Jumhur ulamar nazdik mubah, mubah, yáni théngor túror kec ín, maiyafuain ók, morotfuain ók, ín añsí felon nan, feçor mazé kec asé de ín, masalan, átor mazé kec asé de ín, ín mubah dorojar mazé. Honikka zodi añsí felate sailé añsí faribó, ar honikka zodi no añsíle hono haroj nai. Mubah dorojar mazé. Yián óilde ki rajeh koul jumhur ulamar nazdik. Kiyólla buli hoile, kec ín haçi no faribó de endilla hono nos nai. Théngor túror kec ín maiyafuain ók, morotfuain ók, ín haçi no faribó, ín mana, endilla hono nos nai de étolla cis yíanore haram karar di no faribó. Yián étolla jumhur ulamaye mubah dorojar mazé raikké. Zendilla niki sahih hadis shorifor mazé, Bukhari shorifor ar Muslim shorifor hadis, muttafaq alaih hadis. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: الفطرة خمس، الختان والاستحداد وقص الشوارب وتقليم الأظافر ونتف الأباط. Bogonottóre héñc haçon, tar baade asé zere naf asé, nok haçon, mus haçon, iín de asé hótona goron, Islamor fitra iín. Zendilla niki muttafaq alaih hádisor mazé nos asé de ki iín haçi félaibolla, nok haçi félaibolla, bogonottóre kec haçibolla, musore haçibolla, buijjó né hotá? Endilla zere naf asé, iín haçibolla buli óre mustaqil nos asé. Wa amma théngor turor kec iín haçi félaibolla otóba no haçibolla, endilla honó nos nái. Bolke Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottún fusár loiyé, yaani, théngor turor mazé kec asé de iín ki haçibó naki no haçibó? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam masala yíanor mazé sukut accíl. Haçibolla no hoó, no haçibolla no hoó. Zette sukut asé, tóile mubah de hotá yían buzá za. Háilleó faribá, no háilleó faribá. Zette Rosul sallallahu alaihi wasallam sukut accíl masala yíanot. Sahaba keram ókkole fusár loilto. Toi hámaha zodi mana óito buli ar no hoito na bole, hóbordar no háitto. Ar zodi se háribolla zodi hámaha order tákito buli ar hádis inor mazé zoin goitto to ze, yaani, al fitra khamsa hoiyé de, hádis ibar mazé camil goitto. Tóile háribolla order ó nai, no háribolla order ó nai, mana ó nai. Etolla jomhur ulamar nozdik mubah, hás gorí maiyafuain zamai zodi táke de óile, maiyafuaindor zina óilde ki kec tec no tákon. Bolke zamaiye zodi saá de óile cisiyan maiyafuaindolla afzol de ki hári felon. Morotfuar dase, zamar cóhar dase, kúc no dilla buli ore. Ibar redamondilla. Buijjó né hotá ki hoiyí? Tóile húlasa hotá óilde ki maiyafuainde théngor tur kec ín, átor kec ín haçon, yián de haçonor mazé mubah, háilleó faribó, no háilleó faribó. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab. وهذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dóro, góror fuasa asé, fuasa ín góror mazé fonná sonna, dóro, fonná sonna cíkka ta gorí dibe ki faribó? Sobok hoói di faribó dóri ore. Siyar ók, Allam ók, Kuran ók. Ki adójja hoói di faribó naki dóri hoói di faribó? Maicik ottu thaimor mazé. Te ar Kuran Córif mobailor mazé, mobail dóri Kuran Córif fori faribó, buzó nai? Naki no faribó? E masala kono zani saidde diya. Añár muhtarom sailor sualor juwab óilde, e masala yiánor mazé ahlem ókkolor ektelaf óiye. Háñze maiyafuainde Kuran Córifore mugosto aká foijjonto eçé bútore ki fori faribó naki no faribó? Jumhur fukaha ókkolor koul óilde ki, háñze maiyafuainde Kuran Córifore háñzor halotor mazé aká foijjonto foron nan tarálla haram. Baki eçé bútottu estesna óilde, ziín niki zikir hísafe, dua hísafe asé, telawotor kosdó loiyóre no, tóile íinore foitto sailé fori faribó. Zeén niki Bismillahir Rahmanir Rahim asé, Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun asé, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana asé. Tóile ziín am báfe zikir asé Kuran Córifor mazé, íin foredde óile tarálla osubida nái. Kintu dairek Kuran hísafe fora yián tarálla haram. Tará maná de yiánor uore hokkán dolil pec gorédde asé. Eçé bútore ekkán óilde ki, ekkán óilde ki eçé bútottu hóde junubi loiyóre de háñze maiyafuain loiyóre tarálla bóli, e gusól gorá zekkán niki asé, e gusólor yián hód. Kiyólla? Zeén niki junubittú gusól gorí baade Kuran Córif dóri fare, fori fare, endilla háñze maiyafuaindóttu yó Kuran Córif zeén niki tará dóri no fare, endilla fori no faribó. Tará dolil pec goré de Hózorot Ali ibne Abi Talib radiyallahu anhur hádis, hóde Rosulullah sallallahu alaihi wasallam manúic ókkolore endilla Kuran cíkka dito. Ar Rosul Islamore Kuran forattú kessú endilla mana no goittó, matro zonabote mana goittó de. Tóile hádis uggwáre Imam Abu Dawud sáb rewayat goijjé, Tirmizi sáb, Nasai sáb, Ibne Maja, Ahmod, Ibne Huzaima ine rewayat goijjé. Yar fore ar uggwá dolil óilde ki, hádis zeggwá niki Ibne Umar radiyallahu anhu rewayat goijjé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, háiz adde junubiye Kuranottú honó cizore no foribó. Hádis uggwáre Imam Tirmizi alaihir rahma, Ibne Maja, Darakutni rewayat goijjé de asé. Baki endilla Baihaki rewayat goijjé, uggwá óilde hádis zoif. Yar fore tóile e duni hádis loiyóre tará dolil pec goré de ki, zeén junubiye Kuran Córifore dóri no fare, fori no fare, endilla háiza maiyafuain diyó dóriyo no faribó, foriyó no faribó. Ar bazu alem ókkolor koul óilde ki, hoó de háiza maiyafuain de Kuran Córif foron nan jaiz. Yián óilde Imam Malek sábor mozhab, ar Imam Muhammod sábor ek rewayot, yiánore Cékhul Islam Ibne Taimiya rahimahullah endilla muktar mone goijjé, ar Hozorot Imam Cóukani rahimahullah e koul yiánore rajeh korar di. Tará dolil pec goré de ki, hoó de asól óilde ki, jaiz ónnan, hálal ónnan, zotokkún foijjonto mana de yiánor honó hás dolil no aiyé. Eçé hoó de háiza maiyafuain de Kuran Córifore fori no faribó né, endilla honó hás endilla dolil aiccé de nái. Ar Hozorot Cékhul Islam Ibne Taimiya rahimahullah formar de ki, hoó de háiza maiyafuain de Kuran Córif foronor mazé mana de endilla honó sóhi sóri endilla nos aiccé de nái. Aró formaiyé de ki, hoó de Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé maiyafuain ókkol háiz óito, taráre Kuran Córifottú endilla mana goijjé de en nái. Zeén niki zikirottú endilla duattú endilla mana no goré, endilla Kuran Córif forattú yó taráre mana goijjé de en nái. Tin lombor endilla dolil óilde ki, Allah subhanahu wa taala Kuran Córif forar mazé endilla Kuran Córif telawot goróinna ókkol ziín niki asé, ítarar taarif goijjé de asé. Kuran Córif foribálla hukum goijjé, Kuran Córif foróinna ókkolor taarif goijjé. Ar tarálla bóli endilla bodda sóabor endilla Allah taala wada diyé. Tóile e yiánottú ki endilla ruki faittó no, ene mana gorí faittó no, kintu ze zar hókkor mazé sóhi dolil endilla aiccé de asé, íbar hókkor mazé endilla mana óibo de. Eçé háiza maiyafuain de Kuran Córif endilla foronottu endilla mana goijjé, endilla honó hás dolil aiccé de en nái, zeén niki age yó hoó giyé. Yar fore háiza maiyafuaindore junubir uore kiyas gorón nan yián kiyas ma'al farek. Kiyólla junubi uggwar átor mazé ektiyar asé, e mane zekkán niki asé íbaye ehón íballa Kuran Córif fora mana de yiánore íbaye gusolor duara endilla zair gorí félait fare. Íbaye ehón Kuran Córif fora yiánore gusol gorí baade yiánore abar endilla ki íbar átor mazé foron nan yián suzuk asé. Kintu háiza maiyafua íbar átor mazé yián nái. Íbar háiz honó somoi endilla lamba óiyore endilla bout din foijjonto ói zagói. Kintu junubir abosta endilla no. Junubi uggware nomazor thaim aiccé de óile bettú hámaha gusol goríyore nomazor adai gora fore. Yar fore háiza maiyafuain ziín niki asé, íinore zodi Kuran Córif endilla foron nan mana de yián zodi hoó za de óile, tóile tará sóabottú endilla ki mahrum ói zaibo. Ar bout somor mazé tará Kuran ziín yad goijjíl, íin fora zaibar endilla sombabona óit fare. Ar uggwá Kuran Córifore endilla nize fora, ar zonore fora zekkán niki asé, yiánore endilla muhtaj óit fare. E hotálla alem ókkolor endilla rajeh koul óilde ki, hoó de Kuran Córif háiza maiyafuaindolla bóli foron nan hoó de jaiz asé. Baki uggwá maiyafua zeggwá niki asé, uggwáttu zodi hás gorí aró Kuran Córif zodi endilla ki fora zaibo de yiánore zodi asonka ódde óile, otóba íbattú ar zonore talim zodi endilla diya foredde óile, tóile íbar hókkor mazé íballa beci endilla ki zorurot. Tóile hotálla bóli alem ókkolor rajeh koul óilde, e zeggwá niki háiza maiyafua asé, uggwáye dóri no faribó de, dóitto sailé íbattú honó endilla forda loiyóre, honó hoós loiyóre, honó endilla añçár loiyóre endilla dóra foribó, otóba kolom loiyóre endilla gorí dóra foribó Kuran Córifore. Kintu foitto saádde óile yián íballa mane no. Kiyólla? Íba dóri kiyólla no fare, لا يمس القرآن إلا طاهر. Kuranore Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Hozorot Ibne Hazom, Amr ibne Hazom rodiyallahu anhur endilla siñçí zekkán niki asé, ziyán niki íbar hañsé leikkíl, endilla Yoman bacir hañsé. Tóile eçé hoiyé de ki, ألا يمس القرآن إلا طاهر, Kuranore itará niki endilla pak saf asé, itará sára ar kiyé dóri no fare. Íbare Imam Malek sábe rewayat goijjé, Imam Nasai sábe, Ibne Hibban, Baihaki rewayat goijjé. E hotálla bóli, háiza maiyafuaindor hókkor mazé taráttu endilla nize foron otóba ar zonore endilla cíkka don zekkán niki asé, yián tarálla mane no. Ar dua diya ódde óile to ín to endilla fori faribó de yiánor mazé honó sondeho nái. Ar zodi dóitto saádde óile, kintu Kuran Córifor dhal óile ók, otóba Kuran Córifor fata óile ók, honó endilla Kessú loiyóre endilla dóra foribó. Ar e Kuran Corifor dhál ziín niki asé, iín ó dóronor mazé Kuran Corifor endilla ki hókumor mazé. Hé hotálla buli Kuran Corif dóitte ibáttu honó forda loi, honó hoór loi endilla gorí dóra foribó. Kintu foittó saádde óile ettór mazé ibálla forónnan jaiyes. Tóile hoddúr loiyóre fora óile mukósto fora. Zekkán niki asé, yó uggúa ibáye zodi endilla foittó saádde óile yían ibálla jaiyes, ar dóitto saádde óile yó dóriyóre yó uggúaye endilla saiyóre fori faribó, kintu dhairek Kuran Coriforé dóri no faribó. Tóile hoddúr loiyóre añár muhtaram sail sualor juwab dibolla acá gorí. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.